Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartissinnaalerput. Angutitalersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneranni. Nuuk målinik arfinilinnik maannakkut kinguaqqavoq. Takussavarput mumereernermi suut eqqartorsimasinnaaneraat. GSS-ip målimiittua Isak Olsen muminnissaq sioqqullugu arsarluartorujussuuvoq. Skakkaak. Angutimmarik Kreutzmann kusanaqisumik isertitsivoq. Kisianni taanna angumerisinnaanngikkallarparput, illuaniit illuanut arsaq kipallattorujussuusarami. Teqeqquanut inissilluataaqalugu mumereernermi isertitaq siulleq Angutimmarik Kreutzmannip iserteqqammivaa. Titarneq qaangerlugu tummareerluni Nuka Heilmann isertitseriarsimasoq dommeri naliliivoq. Qanilliallaqqissinnaassanerpaat. Iisaap arsaq attoqqassammagu sinaatungaaninngaanniit Nuuk tunioraannerminik nangitsisinnaavoq. Noah John Davidsen isertitsivoq. Taamaasilluni målit nikiassutaasut sisamaalerput. Muminnermi arfinilinnik nikinganikuullutik. Tassa suli qulakkeerisoqanngilaq. Angutimmarik Kreutzmann isersimaleraangat Nuuk arsarnerani aamma sukkatsisaaqataasorujussuusarpoq. Suu. Geisler. Aqqalu Sørensenimit inissarsiulluarneqarnini atorluavippaa. Markup isertitaasa tallimaat. Lars Ole Lyberth tunullualaavinneqarpoq. Isak Olsen tunniussillaqqittoqigami. Assut. Sisamaannanngoraluarmata arfinilinngoqqeriikatappoq. Tassa kukkulaarnimininnguit illuatungaani kinguneqartinneqartaramik tassa målit nikingassutaasut ikinnerulernissaralugit sekunderpassuunngitsut ingerlaneranni amerleqqiallassimasaraat. Suu. Nuuk uani periarfissamut utaqqilluarnerusimasinnaagaluarpoq. Utaqqilluaraangami aamma iluatsittarpaat. Kisianni tassa stressilersoortaramik ulapittorpallaalerlutik ingammik angummakkusunnerup aqqani. Sunamita GSS-ermiut maannakkut misilissavaat. Aqqalu Sørensen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani pingajuat isertillugu. Tassa Aqqalukkut meeraallutilli GSS-imi assammik arsartartuunikuupput. Suu. Børnecuppit aqqusaarlugit Angutimmarik Kreutzmannikkut aamma meeraasut taamani imminnut aamma unammilaavissortarnikuupput. Ilaana. Aqissiaq meeqqani aamma unammiartitsisarami taamanikkut. Angutimmarik Kreutzmann arfinilissaa isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmann Nuup arsartuini isumalerujussuuvoq. Assorujussuaq. Qanormita, Marco Geisler. Taamatut timini illuanut sanguteriasaarlugu aallariataarsinnaasarami ilaatigut kingusinaarfiginnittut tamanna minutsini marlunni anisitaassutigisarpaat. Aap. Arsaq nipeqqutattuilaariarlugu. Nuka Heilmannip iserteriakkani iluatsinngilaarpaa. Suu, Jussi piareersimalluarami. Nuka John Davidsen tunniuteriakkani iluatsinnagu. Kukkunerit taama ittut Nuuk pinaveersaartariaqarpai unammineq pissanganarnerusunngorteqqinniassagunikku. Aap. Inuujuk Ostermann Søholm iserpoq. Takorannersunik aamma iliuuseqariataartarpoq Inuujuk. Ala. Nateq allarterneqalaallassaaq Kuutak K. Olsenip isertitseriarnermini tuffiata nalaa allarterneqalaassagami. Akuttupput uani unamminermi GSS-ip taamatut tunniussiariarnerliortarneri arsaq piareertillualaariarlugu unammineq ingerlaqqissaaq. Suu, malunnartarpoq kisianni aamma iluatsinnaveeraangat uku taamatut massakkut isersimasut Mikilu, Nukalu, arlaat ingammik Miki iseraangat arsarneq eqqissiinusartoq. Angutimmarik, assa. Ajugaarusuttorujussuuvoq. Aammalumi isertitami arfineq-aappassaa isertillugu Nuuk 15-eraartippaa. Arsaq isinneqqalaarpoq. Suu. Angutimmarik Kreutzmann. Dommerit oqaloqatigeqqaalaassapput Aqqaluk Sørensenip qanoq pineqarnissaa. Suu. Eqqarsaatigalugu Angutimmarik Kreutzmanniua. Aap, takanna. Arriillisunnerani takulaassavarput arlaatigut naalleriarnera imaluunniit. Aajuna seeqquminnga. Aap, piaarinngikkaluarpoq. Aap, minnerpaamik, aap, minutsini marlunni naleqarpoq una. Yes. Seeqquanut aporami. Nuup nikueqqikkaluarami taakku seeqqumiit anniartupiloorujussuuvoq. Ajoqaaq. Arra, aappaluttulertik Aqqaluk Sørensen. Tungujortumillu. Tassa mianersuaalliorujussuartutut nalilerpaat una iliuusaa. Tassa aqagu unamminissaqartuuppat Aqqalu ilaasimassanngikkaluartuulaaq. Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Kisianni Angutimmarik Kreutzmannip iseqqissinnaajunnaar. Angutimmarik iseqqissinnaajunnaassaagaluarpat Nuuk pinngitsoorani malugissavaa. Suu. Isak Olsen. Iliminni taama pingaaruteqartigivoq. Suu. Tassa GSS-ikkormiut systemerpiannginnamik mand mod mand ingerlattorujussuugamikku soorlumi aallartinnialeraat inuup iseriarmat. Miki Heilmann aamma maannakkut isersimaqataalerpoq. Suu. Nukannguaq Salomonsen alloqarpallaarunaraluarpoq. Lars Ole Lyberth takornarnivissumik arsaq skruerlugu. Juusi saneqqutilaannguarlu arsaq isertippaa. Taakku Josef Chemnitz Frederiksen nissumiuk annerluni nalavoq. Aja. Equsoorpoq immaqa. Taamaallumi Nuummi pingaaruteqarpoq. Aajuna aamma. Nukannguaq alloqarpallaarami uani. Aajuna tunnermini seeqqua sangutsiarami. Suu. Anillakkallariartorpoq, tusiarujussuanngikkaluarpoq kisianni. Imaluunniit isersimaannarniarnerpoq. Aamma tunniutiinnarusunngitsorujussuuvoq. Suu. Juusi aamma meeraanerminillu tassa ilisarnaataa. Pisoqaallattorlu tamatigut nateq allarterneqartarniarnerluni. Ilimanaq. Inussivik kiattorujussuuvoq. Lars Ole Lyberth. Tunniussaq. Sukka. Kusanaq. Ilumut måliminnut Juusi piareeqqalluarpoq. Josef Chemnitz Frederiksen. Bruno Sandgren. Isertitsivoq. Bruno uani unamminermi isertitaa siulleq. Qanormita GSS maannakkut iliorniarpa, arsartuut tamarmiulertupput. Kuta K. Olsen iserpoq. Aportaavoq inuk. Robin Christensen. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuup isertitaa siulleq Joachimip isertinnikuuaa. Aajuna Inuk Olsenip aportaanera takutsiarparput. Nukannguaq Salomonsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Rune Sandgren. Aamma. Tunuarpissarsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut suli sisamaajuarsinnarput. Angutimmarik Kreutzmann soorlu piareeqqilersoq. Imaluunniit naa. Tunuata tungaanut paarlatsissamaatsit tunuata tungaanni arpasaqattaarluni nissuni misilittaqqaalaarpaa, kisianni suli tusiappoq. Suu. Kisianni soorlu iseqqikkusussaqisoq. Ilaa. Ullumikkut ukioq manna unammineq tiguusoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Assersuisorujussuit sanioqqullugit. Illuanili aamma Joachim Christensen. Aqqaluk Sørensen assersuinermi initoorujussuugami. Aappi, Aqqaluk Sørensenip aninerata kingorna Nuuk appakaannissaminut periarfissarsillattaalerpoq. Aappi, malunnartorujussuuvoq. Tassa maannamiit unamminermi tamaat taamaappoq, kisianni maannaminngaanniit pingaartumik unamminerup naajartornerani periarfissanik takkuttunik atorluaasarnissaq pingaartorujussuuvoq. GSS isertitsinngitsoorpat målinik nikingassutaasut ikilisiallaqqinneqarnissaannut periarfissaq nutaaq takkussinnaagami. Suu. Lars Ole Lyberth. Isinneqqalaarpoq. Isinneqqatalaarpoq. Malik Rosing, Isak Olsen, assorujussuaq assiilluarpoq. Suu. Kisianni assersuisuni suanngappai Malik Rosing periarfissarsiorujussuaraluarmat. Iliniaasiit annaakkallarpai. Suu. Carlo Lyberth. Carlo Lyberth. Aamma Isak Olsen. Uani unamminermi assigiinngissutaanialernerluni. Ilaa. Målmandiullaqqittorsuit eqqaamasassat ilagiumaarpaat. Suu. Isak Olsen, Inuujuk Ostermann Søholm. Saneqqussilersoq sakattarneqarmat Nuuk arsartumik ataatsimik aamma anisitaasortaqarpoq, Carlo Lyberth anisitaasortaralugu. Suu. Qanilliunniamisaaleraluaraallu. Aap. Iluatsinngilaartut annikitsuaqqat Isak Olsenilli annaassai kingulliit marluk. Målit nikingassutaasut Marluinnanngungajavipput. Suu. Iisaaq isumalerujussuarnik assiisaqattaarpoq. GSS-imut assut isumalerujussuarnik. Dommerip pilluni kivingaalussavaa. Torkel Rosgaard isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Arsaq iluarsineqaqqaalaarallassaaq. Nuuk arsartumik ataatsimik ikinneruvoq. Suli minutsit ataaseq sekundillu 20. Angutimmarik Kreutzmannip kiatini takisuunik talilik soorluuna ateqqiinnaleraa. Miki Heilmann isertitsivoq. Isertitaasa pingajuat. Suu, illersuinngikkaluarlugu assut ukkornarpoq. Ukkorivara Angutimmarik Kreutzmann taamatut ajoqusernera. Illuanut aamma Aqqaluup taamatut iliortoornera. Takorannernermi isiginnaarlugit pikkorissorsuit arsartut. Lars Ole Lyberth illuani aamma. Måli inoqanngillat. Arfinilinngortippunaas nikingassut sisamanngortartutillu arfinilinngortartut tassa taamaarusaarput. Kisianni finale pisoqarfiungaatsiaqaaq. Ilaana. Pisut najummatsernartut. Taamaammat. Takorannersut. Vippertumik aamma takungallarivugut. Suu. Aajuna kisimiikkaluarpoq Pele Lynge. GSS målinik arfinilinnik siuaqqagami piffissaqarluarpoq naqqaninngaanniit sanarfisinnarlugu siuaqqanerup annertusitiallaqqeriarnissaanut. Inuujuk Ostermann Søholm, Miki Heilmann, Inuujuk. Qaangeeriallaqqittoqigami. Illuanut ingerlalaariarluni illuanut saariallaqqittorujussuusarami. Suu. Straffiusariaqassaaq. Suu. Isersimanngitsuuguni. Miki Heilmann isertitsivoq. Eqalunnguup eqqartorpaa apersorneq naliliitinnerani Nuummiut marlukkaartariaqartut, assersuinermini manmumannernermi. Aap. GSS-ikkut sukkasoorujussuarmik kingullertiit taanna takusaqattaarparput. Assersuinertik aaqqiimisariaqarpaat tamakku unitsissagunikkit. Malik Rosingip arsaq isertinngeqalaarpaa. Ikioqqortorujussuanngilaq kisianni aamma assammik assut arsallaqqippoq. Suu. Sukkavallaanngikkaluamik Joachim Christensen sisamassaanut isertitsilluni Nuuk 21. Lars Ole Lyberth. Tamatumuuna isertillugu Super Lars 28-qartitsivoq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Tassa ullumi unammisaqattaarnerit aallartimmata aaqqissuisuniit Nuno Chemnitz Frederiksen oqaloqatigivarput. Assut aamma oqaluttuaa nuannerpoq timersuut assammik arsarnermi alla futsal atorlugu unammisartut Young Guns maanna pissartanngorniuttoqarnerani ukiutunut ilaammata timersuuteqatiginngikkaluarlugit aamma taamatut suleqataanerat nuannerpoq. Suu. Aamma Malik Rosing periarfissarsiorpoq. Taak. Ja, inissilluavillugu. Iisaaq periarfissinngivilluni. Paffigik. Kisianni unamminerup pissanganarsinngujuuleraluarnerata nalaani GSS-ip målimiittuni Isak Olsen qutsavigingaartariaqarpaa. Ilaana. Lars Ole Lyberth arfinilissaa isertitsivoq. Unamminerup pissanganarsiartuleraluarnerani anisitsinermik kinguneqartumik pisoqarnerani Angutimmarik Kreutzmann seeqqumigut annerluni anisariaqalernikuugami Nuup arsartuinnartassip ikkornassaaq. Suu, aamma malunnarsimaarpoq. Unamminerup pissanganassusaanut aamma. Ilumut. Nuuk angummatinngujuuleruttortoq. Minutsit 11 amigaataapput, målinik kiassutaasut. Inuuju. Arfineq-marluk. Malik Rosing. Isak Olsen. Takkaak. Finalemi arsarluarnerpaatut toqqagaaginnariaavoq. Suu. Ilini sinnerlugit. Ilumut. Uani finalip pissanganartorujussuarmik ingerlalersimasinnaanerigaluanut Isak Olsen pinngitsoortitseqataavoq. Suu. Kisianni aamma ili. Aamma målmandiminni ikiuilluartaramik. Aap. Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi tungujussuaq isertitsivoq. Thorkild Rosgaard Jensen. Arsaq kaavisilluaralugu. Tiguniapiloornaqisoq. Arsaq ajornakusoortorujussuaq. Thorkild imaasiit ajunngivissumik iliuuseqarfigivaa. Thorkildiuna aamma imaannaanngitsoq. Tassa inuusuttuararsuulluni GM-eqataaqqaarpiarami. Taamatut aamma sukkasoorujussuarmik saassussilluni nunatsinni taamanikkut målmandiullaqqinnerpaat ilaat Niels Davidsen saaminiittoq. Niaqqua qulaateerannguarlugu unammineq pikkunarseruttortoq isertimmagu aamma eqqaamanartut ilagivaat. Taamanili paasivarput Thorkild Rosgaard Jensen kinaasoq. Ila. Sukkaqigami. Sulissutigisussaavarma aasaru 100 meterimumma. Suu, 100 meterimut arpattuunissaa. Suu. Island Gamesimi. Måli arfineq-marluk minutsit qulingiluat sinnilaarlugit unamminerup naanissaanut. GSS-ikkut kuultinnaqqissanerlutik. Inissisimalluartorujuupput maannamut. Noah John Davidsen. Tassa kusanaq. Eqaak. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team timeout. GSS-ip piumasarivaa. Fløj paariinnarsi, fløj, fløj, nittu, fløj, nu slut! Aami, kontraqataassapput. Uagut forsvar suli piareersimaannaavillugu. Ja. Kontrartariaqanngikkutta kontrassanngilagut, utinngippat soorunami aamma. Angrebimi uanga iserpunga, Inuup pauserpoq. Miki qeqqanut. Ja. Arsaq ingerlateriarlugu. Rundgangersinnaavugut imaluunniit fløjkrydseriarluta, tivitsorsilaarluta, taava tunuani akkerparluta. Suu, tassa imatut ulaperujussuarnaveersaarnissaq immaqa annermik taanna uani pineqarpoq. Suu. Tassa målinik arfinilinnik siuaqqapput. Taamaasillutik tulleriinnik GM-i tulleriit 13-it GSS angutitai arnartaalu soorlumi aamma taamatut inisseqqissamaareersut. Suu. Kisianni Nuuk ukioq manna GSS-imut unammillerluarnikooqigami takussavarput tamanna qiimmassaatigalugu aasarsioreerutta sungiusarneq aallarteqqippat. Sungiusarnertik aallutiinnarunikku suli ukiup tulliani taakkooqqissinnaassagunik unammillerluarsinnaajumaarpaat. Suu. Nuka Pilu Heilmann periarfissarsiorpoq. Marco Geisler. Illuanut saariallaqqittarami. Aamma Simon imaluunniit Paano Lyberth una. Suu. Suu. Minutsini marlunni anisitaavoq aajuna. Nuka illuanut saariallaqqittarami kiataatigut tigummiamiuk. Suu. Aamma pisoq assortunngilaa. Lars Ole Lyberth strafferluni isertitseriassaaq. Takormitigiit taakku assorsuaq straffillaqqippoq. Suu. Qularnanngilaq angerlarsimaffimminni meeraanermini immaqa unammerujortarsimassapput matumut. Tassa una finale naammassiniariarpat akissarsisitsineq piumaarpoq. Taassuma aamma naammassinissaata tungaanut malinnaanerput ingerlatissavarput. Tassa uani unamminermi Arsartuarnerpaat toqqarneqassapput. Malik Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqareerpata taava aamma akissarsisitsinerit pisussat tassaapput unammersuarnerit tamaasa isigalugit nersornaasigassat. Lars Ole Lyberth aqqunerpigajussaa isertitsivoq. Unammersuarnerni akiulluarnerpaaq, assersuilluarnerpaaq, iliminut naleqarnerpaaq, tuluttoorlugu most valuable player. Taavalu neriunaateqarluartoq isertitsinerpaaq kiisalu ukiup iligiivi. Una Nuka Pilu Heilmannip siulliuffigivaa. Tassa ilimanartorujussuanngorpoq unamminerup sinnera taamatut ingerlaannassagunik GSS-ip ukioq manna pissartanngoqqikkussanngornera. Suu. Lars Ole Lyberth. Timmeralaarpoq ullumikkut Lars Ole isertitami qulissaat isertippaa uani finalemi isertitsinerpaajuvoq. Team timeout. Nuummit piumasarineqarpoq. Hej. Takuuk. Forsvarimi. Talerpiata tungaanut matunerullugu aqqalu tungaani, biilip tungaani ammarnerulaarlugu massakkut. Målmand piumasaqarpoq. Hej, saassussinermi ingerlalluaannarsigik Kuutammut Malik atorlualaarsiuk. Ila. Eqqissillusi aallarteriarlusi passiinnassuusi ajorpat ingerlateqqittarlugu. Utimut tamaat uani kiunnerusariaqarpusi. Kingulliit tamakkersulaq. Hej. Hey, sidste 6 minutter. Hey, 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 dreng, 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 det er herinde, vi arbejder nu, okay? Vi løber på. Vi spiller fucking flot håndbold. Kom nu, dreng. Kom nu, dreng. Tassa kina Lars Ole Lyberthip nalaa matoriarniarpasippaat illuatungaaniit misiliinerusinnaanngortillugit. Suu. Josef Chemnitz Frederiksen taama piumasaqarsimarpasikkami. Atu takussavarput tamanna iluatsissinnaajumaarneraat. Unamminerup pissanganarsiartuleraluarnerani Inussivik nippattorujussuugaluarami nipaarutigimeqqaaq. Suu. Bruno Sandgreen. Silataani aamma isertitseriallartittaqigami arsaq taamatut ingerlanneqareeraangat. GSS. Ui. Miki Heilmann. Simon Høsholt minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Taava dommerit eqqartulaassavaat qanoq kinguneqartut, minutsit marluinnaapput. Aap. Ajornerusummik pisoqarsimasuuppat aamma aappaluttuungajalluinnarpoq. Suu. Miki Tuuja katattarami. Immaqa katangajaavippoq. Uli pilluttarami. Aa, pilluttarami. Immaqa suli atavoq. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Lars Ole Lyberthikkut Isak Heilmannillu arlaat, Isak Olsenillu arlaat. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaanissamut piukkunnartut ilagilluinnarpaat. Kisianni aamma ilii arsarluartut arlaqarput. Suu. Malik Rosing. Pissinnertoqigami aamma uunga taaniit maani misiliinerulaarsinnaagaluarpoq. Suu. Pissillaqqippoq assut. Ja, aamma isertitseriallaqqittorujussuusarpoq. Bruno Sandgreen sisamassaa isertitsivoq. Pikkoriffiisa ilaat, løbeskud. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Målimiittortik taarserpaat. Henrik Schmidt Hansen maannakkut isertinneqarluni. Marco Geisler. Geisler isertitsivoq. Unammineq una aallartinnginnerani pissanganaraluarami. Suu. Kiisami pissartat allanngussanersut. Tassa taanna ujartorlugu Malik Rosing pissillaqqeqigami. Suu. Misiliinerusarsinnaasoq. Ilaana. Tassa ukiut tulleriit pissartaasaqattaartut allannguuteqarnissaannut suli utaqqigallarniarpasippugut. Aap. Imatut oqanngikkaluarpugut pissaatigineqartoq allat pissartanngussasut kisianni pissartanngorniuttarnerat pissanganassusaannik taanna ajoqutaanaviannginnami. Suu. Noah John Davidsen isertitsivoq. Sukka. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa unammersuarneq naammassilerpoq. VM-imut anngunniunneq. Tulliulluni pisussaavoq pisussani annertuuni. Assammik arsarnermi arnat VM-imut anngunniunnerat. Tuuta K. Olsen isertitsivoq. Tuutaap uani unamminermi isertitaa siulleq. Ja, tassa team timeout. Nuuk piumasareqqippaa. Sassarnerulaartariaqarpugut, Noah. Ja. Malillu. Sassarnerullusi uani forsvarimi. Sassarpugut, sassertariaqaratta, sassassuugut. Saassussinermi siumut seks. Danielikkut, Danielikkut, Kaalulu. Sukkasuumik anisassaasi. Husk, kom ud. 3 meter med anissaanga. Maangarujuk. Maanga akornusersuit. Kisitsiinnassuusi. Ikiuani paariva biili ammatilliuinnassuat. Ai, takkataava. Ja! Kæmp det sidste, kæmp det sidste. Kom nu! Hey! Tassa aamma unammersuarnerit qanillisut ukunani ilagiinnut Nuummut pingaaruteqarsinnaalluartoq Muusaraannguaq Ostermann Søholm. Tallimanik aamma napinikuugami. Suu. Unammineq arsarnerup ingerlanneranut allanngueriarnissamut periarfissaasinnaasut ilaat. Suu. Taamaasilluni aamma taannaalluni uggornassaqaaq. Suu, ukioq naallugu sungiusaqarluni. Unamminersoq qanillisoq taanna pisoqarmat. Nuka aamma aajuna orluarsivoq. Suu, Muusaraannguaq assorujussuaq aqutsilluartarami aamma iliminik. Tassa minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Ukioq manna angutini 04-nngorput, K-33 Qaqortoq. Bronzennallutik Nagdlunguaq Ilulissat. Taava sølvinnattussanngorput Nuuk. Pissartanngoqqillutillu GSS. Arfineq-marluullutik avalassimasut misiliipput, kisianni allanngoriartoqarsimassappat immaqa tamanna siusinnerusukkut pisimasinnaagaluarpoq. Suu. Malik Rosing isertitseqqippoq. Inuujuk. Tatiginut tunoqqullugu. Tunniussillualaarpoq. Pele Lynge. Isertitseriaraluarpoq. GSS-ip illersuisui tamassa nilliapput pissartat. Kisianni ukioq manna Nuuk angutit unammersuarneranni pissangatitseqataalluaqaaq. Tuuta K. Olsen uani finalemi immaqa isertitaq kingulleq. Suu. Isertillugu isertitsivoq. Unammineq naammassivoq. GSS-ip pissartanngornini nuannaarutigeqaa, immaqa aamma tassunga nuannannermut sakkortusaaqataavoq ukioq manna ukiuni siuliini sanilliullugu GSS unammillerneqarnerugami. Suu. Tassa taamaasilluni ilungersorujussuaqqaarluni aatsaat pissartanngorneq angusinnaallugu. GSS pilluaqquagut ukioq manna pissartanngorneranni arnani angutinilu, angutini sølvinnappoq Nuuk. Bronzennallutik Nagdlunguaq, nummer 4-nngorlutik K-33 Qaqortoq. Arnani nummer 4-nngorput Akuleriit, bronzennallutik K-33 Qaqortoq, sølvinnapput Nuuk, taavalu pissartanngorlutik GSS. Taava imminnut qujaffigeqatigeereerpata uani unamminermi unammisuusuni tamani arsarluarnerpaat toqqarneqassapput. Nuummi Angutimmarik Kreutzmann periarfissaalluarpoq. Suu. Unamminerup pissanganarsileraluarneranut annernissamik tungaanut assorujussuaq takutitsilluarami. Nuummut uggornarpoq Angutimmarik. GSS-imi Isak Olsen assorujussuaq uani finalemi iliminut naleqarpoq. Taamaappoq. Kisiannili aamma ilai allat soorlu Lars Ole Lyberth. Tassa inissaminiippoq taanna Angutimmarik. Taava Isak Olseniussagunarpoq. Ila. Finalip pissanganarsileraluarneranut unikaallatsitsisoq. Miki Hallmann, aamma iliminut sunniuteqartaqigami. Suu, ilaana. Ilaana. Toqqagassat arlaqaramik. Suu. GSS-imi. Toqqaanniartartunut ajornakusoortarunarpoq una. Ila. Ikioqatigiinneq sakkugalugu angusartik angugamikku. Suu, kisianni tassa Miki malunnaataassaqigami iseraangat arsarneq sukkatsittarami assersuinermilu aamma sukkasoorujussuarmik assersuisarluni. Aajuku Nuup arsartui illersuisuminnut qujapput. Taava erniinnarannguaq akissarsititsineq aallartittussaassaaq, tamassa akissarsiassat takanna nerrivimut takisuumut inissillugit piareersarneqarput. Tassa akissarsititsinerit pissapput. Aamma assersuineq soorunami pingaaruteqaqimmat siusinnerusukkut pisarnikuunngikkaluartoq immikkut akissarsititsissutigineqartalernikuuvoq. Taavalu aamma akiuulluarnerpaaq toqqarneqartussaalluni. Tassa iligiit peqataasut arnani sisamat, angutinilu sisamat iligiit akornanni taakkua peqataasut tamaasa eqqarsaatigalugit. Patrick Larsen isertitsinerpaajuvoq, taanna nalunngilarput. Suu. Ullumimut qasseraartoq, qassit 20? 21. Ikatta 20. Aali Nagdlunguamoorlutik. Suu. Assersuisui qeqqani angisoorujussuuvoq nukittuut. Inuppassuit aamma unammiffimmi nuannertitseqataaqaat. Ilaana. Qaammat tullia qilanaarnaq. Tassa arnat VM-imut anngunniunnerat juunip ulluisa tallimaanniit ingerlassaaq. Nunat peqataasussat. Nunatta saniatigut arlariupput, taakkunani pissanganartorujussuuvoq Cuba. VM-imut anngutissagatinneqarsinnaavoq. Taakkua nunartik qimallugu Europami unammisartunik arlalissuarnik arsartoqaramik, atuunik takujumaarparput. Suu. Kisianni tassa arnat assammik arsartartut nunarput sinnerlugu unammisartut eqqarsaatigalugit GSS-iminngaanneersut arsartut qulit nunanut allanut unammisartunut toqqagaanikuupput. Taakkununnga tassuuna pissartanngorniunneq periarfissaq kingullerpaajunikuuvoq iligiinnut allanut unamminermi misiliinissamut. Akissarsititsineq. Erniinnaq aallartissaaq. Akissarsitinneqartussat maannakkut inissikkiartorput. K-33-kkormi ukiut 20 arnat medaljinnannikuunatik takanna piareerput aamma. Tikilerpata qummoroortartorfigerujussuarumaarpasi. Immaqa aamma ullumi qummoroortartortoqareerpoq. Ila. Tassa akissarsisiteq peroriinneralannguaq aallartittussaavoq, ujammit tunniussuunneqartussat piareeriarpata tassa ujaminnatsitsinermi aqutsisuusussap takanna mikrofoni tigoreerpaa, taanna tusarnaaginnariartigu. Tusind tak for en rigtig, rigtig god uge på vegne af arrangørerne NOK. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak til jer alle. Tillykke til grønlandsmestrene, toerne og treerne. Skal vi ikke lige give de frivillige en kæmpe hånd? De har kæmpet hele ugen og gjort et rigtig godt stykke arbejde. Jeg vil gerne takke spillerne for nogle rigtig dejlige oplevelser, hvor I har kæmpet, men samtidig vist en rigtig god sportsånd og vist god kammeratskab og uden for banen. Tak til jer. Håndboldforbundet er det vigtigt, at vi alle sammen hele tiden er opmærksom på at være en god ven. Derfor har vi også UNICEF med til at overrække præmier og har startet et samarbejde med dem. Og det samarbejde, det glæder vi os meget til, hvor vores dygtige håndboldspillere skal blive endnu dygtigere til at være en rigtig god ven. Jeg synes, I har fortjent en stor klap som tilskuere. I har skabt nogle gode dage. Så tak til jer. Tak til spillerne. Tak for et rigtig flot arrangement. Og skal vi ikke bare i gang med at hylde et, to og tre? Så tak til jer alle sammen. Immaqa aaqqippoq. Nummer tre-nngorpullu arnani K-1933. Aammalu angutini Nagdlunguaq 1948. K-33 ukiuni 20-ni medaljannassimatik kiisami medaljannaqqippat. Sikorsuit iluliarsuillu bronzennareermata massakkut Tuunngortut timersoqatigiiffik Nuuk. NUK. Tuunngortut pilluaqquagut. Massakkullu ukiuni 13-ini tulleriiginnarni pissartavissuit pissartat GSS. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of kicks in my face, but I've come through. I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the Aammalu arnani to-nngortuninngaanniit, Nuumminngaanniit, anføreriat, sassartuneqarpoq Christina V. Lange. Aammalu agutitaanninngaanniit, to-nngortuninngaanniit, anføreriat, sassartuneqarpoq Torkild Rosgaard Jensen. Siormannalu pissartat anførerit tamarmik ataatsikkut sassartuneqarput Lars Ole Løberg, Najaja Andrealu. Taava ujaqqattoqaraangat ileqqutoqaq malissuit. Nagdlunguakkunninngaanniit aallarteriarutta immaqa nateq patittariarlugu. Illuatungaaniillu aamma nipituumik. Ja, så vil jeg også gerne sige tak til de to finaledommerpar. Begge par bedes komme herop. Taavalu aamma ukiut tamaasa pissanganartuaannartut årets holdit massakkut toqqartorneqassapput, taakkulu toqqartorneqareersimapput. Siullermik arnani aallartikkutta årets venstre fløj, GSS-iminngaanniit Sassia J. Zeeb. Venstre back, GSS-iminngaanniit Andrea Heilmann. Årets playmaker, aamma GSS-iminngaanniit Najaja Anja Løber. Årets streg, titarnerup killingani, aamma GSS-iminngaanniit Ivana Holm. Årets højre back, aamma GSS-iminngaanniit Panu P. Grønvold. Årets højre fløj. GSS-iminngaanniit Anja Heilmann. Taavalu årets målmand. Ukioq manna timersoqatigiiffik 90-iliisuminngaanniit Maja Motzfeldt Skovgaard, K-19-33. Ukiup iligiivi pilluaqquagut. Massakkut angutini årets venstrefløj, NÛK-minngaanniit Aqqalu Sandgreen. Årets venstre back, Nagdlunguaminngaanniit Akutaaneq Kreutzmann. Årets playmaker, tassa qeqqaniittartoq, GSS-iminngaanniit Nuka Pilu Heilmann. Årets streg, titarnerup killinga, Nagdlunguaminngaanniit Knud Clausen Skifte. Årets højre back, NÛK-minngaanniit Malik Kleist Andersen. Årets højre fløj, GSS-iminngaanniit Lars Ole Lyberth, Super Lars. Årets målmand, Josef Chemnitz Frederiksen, NÛK. Ukiup ilagiivi pilluaqquagut. Tullinnguutissapput arnani årets priser. Årets talent, Maja Motzfeldt Skovgaard, K-19-33. Årets topscorer, Akuleriit Malu Steenholdt. Naa, ataatakasiaq. Årets forsvar, Ivana Holm, GSS. Årets fighter, Karen Marie Frederiksen, K-19-33. Årets MVP, holdimut pingaaruteqarluinnartoq, Christine V. Lange, NUK. Pilluaqquagut. Massakkullu angutini aamma taamatut Årets Talent ukiup neriulluarnartua Malik Rosing, NUK. Årets topscorer, Patrick Larsen, K-19-33. Årets forsvar. Assersuilluarnerpaaq Marco Geisler, GSS. Årets fighter, ukiup akiulluarnerpaava Patrick Larsen, K-19-33. Årets MVP, Josef Chemnitz Frederiksen, NUK. Årets priisinnattut pilluaqquagut. Ja, så er vi ved at være ved vejs ende, og håndboldforbundet håber at møde jer igen. Vi kan fortælle 18. maj her i Inussivik, børnecup med masser af børn. Kom op og støt dem. Og så håber jeg, at I er klar den 5. juni, når vi skal kæmpe for det grønlandske flag. Os alle sammen. Tusind tak til jer alle sammen. Taamaasilluta ukioq manna assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naammassivagut pissartanngortut aammalu unammersuarnerit ingerlaneranni takutitsilluarsimasutut nersornaaserneqartut tamaasa pilluaqqukutsoorpagut. Tassa maajip ingerlanerani meerarpassuit maani timersortarfimmi aamma unammisaqattaartussaapput Børnecup ingerlattussaallugu. Tassani Unammisaqattaareerpata juunip tallimaaniit assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anguniunnermi kalaallit arnartaat aammalumi nunat allat peqataajartortussat inissaqataasoq VM-imi inissaqataaseq anguniussutigalugu unammisaqattaartussaapput. Tassa sapaamminngaanniit ullumi arfininngorneq ilanngullugu toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnitsinni malinnaaqataagassi qujanaq. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalavit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.